Helo, shwmai. Nawr, mae Calan Gaeaf wedi bod, a nawr mae hi'n Tachwedd. Felly, beth sy'n digwydd yn Tachwedd? A cyn i chi weid, na, so'n siarad am noson tan gwyllt. Mae yna bethau lot pwysicach yn digwydd yn ystod y mis yma. I ddechrau, mae dyn ni tîm rygbi Cymru yn chwarae yn yr Autumn Nations Series. A wedyn, yng nghanol y mis yma, mae dyn ni tîm pêl-droed Cymru yn chwarae 2 gêm hynod o bwysig yn gemau rhagbrofol Cwpan Y Byd. Felly, o'n i'n meddwl byddwn ni'n neud recap ar beth sydd wedi digwydd hyd yn hyn yn yr Autumn Nations Series i dîm rygbi Cymru, beth sydd dyn ni i edrych mlaen at yn y gemau i ddod, a hefyd edrych wedyn ar gemau pêl-droed sydd yn dod lan i ni yma yng Nghymru. Felly, mae lot fawr dyn ni fynd drosto yn y fideo yma, coni off. Nawr, mae fe'n deg i ddweud gall Cymru ddim y dechreuad gorau yn y gystadleuaeth yr Autumn Internationals. A nid yn unig achos gaethon nhw chwalu 54 pwynt i 16 yn erbyn Seland Newydd. Achos, i fod yn deg, Seland Newydd yw un o'r tîmau gorau ar y blaned. Ac o'n i'n teimlo falle dylen ni fod i chwarae bach yn well, weithiau mae rhaid i chi jyst gymryd, oedd Seland Newydd lot gwell na ni ar y diwrnod. Ond nid hwnna oedd y newyddion gweitha i ddod mas o'r gêm yna. Ar ôl y gêm yna, mae'n ymddangos fod Alun Jones, Ross Moriarty a Criw PopT i gyd mas o'r gystadleuaeth yn gyfan gwbl, oherwydd anafiadau. Ac felly, wrth gwrs, fydd Cymru nawr heb i capten nhw ar gyfer gweddill y gystadleuaeth. Wedyn, unwaith i ni chwarae De Affrica. Mae dyn ni Fiji ar ôl hwnna, fydd yn gêm sydd bach yn haws ond dal yn gêm anodd. A wedyn, ar ddiwedd y gystadleuaeth yma, i ni'n chwarae yn erbyn Awstralia. Tîm anodd iawn eto. Does dim really gemau hawdd yn y gystadleuaeth yma. Ond, chi'n gwybod beth? Fi am bod bach yn bositif a gweud fi'n meddwl wneith Cymru meiddi Awstralia yn y gêm ola. Felly, mae'n swnio'n negyddol iawn i Gymru o ran y rygbi ar hyn o bryd. Felly, beth am i ni droi ein sylw ni at gêm y bêl-gron a edrych ar beth sydd i ddod i foes pêl-droed Cymru yn Tachwedd. Nawr, o ran pêl-droed Cymru. Fel chi'n gwybod, ni wedi siarad am hwn ar y sianel o'r blaen, ac yn wahanol iawn i boes rygbi Cymru, mae dyn ni newyddion da o ran y garfan. Mae Gareth Bale nôl i Gymru, mae fe'n ffit, oedd e wedi cael anaf, ond mae fe'n nôl i chwarae Gymru a gobeithio geith y gwbl o goliau i helpu ni i gyrraedd Cwpan Y Byd. A wedyn, y gêm ola yn y gystadleuaeth, a probably y gêm anodda gewn ni yn y gystadleuaeth yma yw yn erbyn Gwlad Belg. Mae'r gêm yna yn mynd i fod yn anodd. Ond un positif sydd dyn ni i feddwl am yw fod y 2 gêm yma gatre yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Felly fydd na lond le o bobl yna i ganu a gobeithio newn ni ennill. Mwyn bod ni yn cael mynd i Cwpan Y Byd am y tro cynta ers blynyddoedd maith. Ond ie, dyna ni am y recap o ran y pêl-droed a rygbi mewn gwirionedd. Dyna gyd sydd eisiau chi wybod, a dyna beth sydd dyn ni i edrych mlaen ato yn Tachwedd. Felly ie, dyna ni am y fideo heddi hefyd. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau. Gadewch i fi wybod isod shwt i chi meddwl wneith Cymru wneud yn y 2 chwaraeon yma yn ystod Tachwedd. A chofiwch hefyd i danysgrifio i PopT ac i hoffi'r fideo yma hefyd. Ond ie, dyna ni am heddi. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau, a na i weld chi yn y fideo nesaf. Ta-ra!